Komið blessu og sæl, velkomin í þátt 3 Bloody Blaze, Detroit Becoming Human. Skellum okkur bara beint áfram. Við sem sagt síðasti þáttur endaði með henni að Marcus, okkar uppáhaldskarakter, eini svarti karakterinn, hann drap óvart son Karl, og Karl sem sagt ríkir maðurinn sem hann vinnur fyrir, oft kallar Kalli Marlboro. Nú, hann að Marcus var skotin í hausinn á löggunni og endaði á einhverjum svona android ruslahaug og náði að púsla sig saman Darth Maul style og núna back with a vengeance. En þarna erum við komnir í Colin. Ég man ekki hvort að við höfum fengið eitthvað forsöðu þessu. Find Amanda. Ég ekki alveg viss hver Amanda en við tjekka á þessu, sjá hvort við getum fundið hana. Colin kallinn. Þetta var svona, við erum svona aðeins farnir að sjá karakterinn þróast í ýmsar áttir. Síðan Carla, það hún sem sagt drap gaurinn sem átti hana og í staðinn og tók litlu stelpuna Alice og flúði. Þannig að við erum búin að vera með Alice núna á flótta í eitthvað tíma og fundum mótel í gær til að gista á. Nú, Colin, það svo sem ekkert brjálæðislega mikið búið að gerast í hans sögu. Hann rannsóknarlögreglumaður, hann náði að bjarga þarna lítið stelpu í fyrsta atriðinu og fór svo eitthvað murder scene og náði að leysa gátuna og finna sem sagt androidinn sem hafði snappað. En það sem svona gegnumgangandi þema það, og það sem búið að gerast bæði fyrir fyrir Körru og fyrir Marcus að þau hafa brotist í gegnum svona prógramið. Það að segja að þau hafa fengið eitthvað skipun að gera eitthvað og hafa í rauninni síðan náð að brjótast út úr þeirri skipun og gert eitthvað sem að þau sem sagt áttu ekki að gera, eins og Kara gerði þegar hún braust út frá skipuninni að vernda ekki eða að vera bara kjur, og þá fór hún í staðinn og verndaði Alice og drap eiganda sinn. Nú, Marcus gerði það líka þegar hann hringdi sinni Kalla Marlboro, en Colin, það hefur ekki komið í honum ennþá. Þetta einhver svona The Prophet. Connor, it's good to see you. Ja, þetta Connor, sorry, ekki Colin. Congratulations, Connor. Finding that deviant was far from easy. And the way you interrogated it was very clever. You've been remarkably efficient, Connor. Thank you, Amanda. We've asked the DPD to transfer it to us for further study. It may teach us something about what happened. The interrogation seemed challenging. What did you think of the deviant? It showed signs of PTSD after being abused by its owner, as if its original program had been completely replaced by new instructions. This Lieutenant Anderson has been officially assigned to the deviancy case. What do you make of him? Lieutenant Anderson. And dysfunctional. I would define him as dysfunctional. He obviously has a personal situation impacting his professional behavior and seems to have no interest in the investigation. Unfortunately, we have no choice but to work with him. What do you think is the best approach? Oh, Lord. I will adapt to his personality. It is in the best interest of the investigation that I avoid conflict and try to accommodate his psychology. Oh God, more and more androids show signs of deviancy. There are millions in circulation.
If they become unstable, the consequences will be disastrous. You're the most advanced prototype CyberLife has ever created. If anyone can figure out what's happening, it's you. You can count on me, Amanda. Hann greinilega the latest and greatest Android model, RX 800. Hurry, Connor. There's little time. Hún veit sko, síðan koma auðvitað svona alls konar theories núna sko, þú veist. Hún robot? Einhver robot sem við vitum ekki alveg af? Look for Lieutenant Anderson. Line closed. Can I help you? I'm here to see Lieutenant Anderson. Do you have authorization? Yes. Sendu authorization til hennar. Lieutenant Anderson hasn't arrived yet, but you can wait at his desk. Oh my lord. Finna deskið hans. Komst inn. Komst inn. Ekkert mál. Take a look at these samples yet? Laboratory says they could have damage or casualties to either side. The Minister for Defense, Dennis Riggs, has spoken of intolerable provocation that cannot go unanswered. The countries in the region, particularly Sweden and Canada, have called for military forces to withdraw and an international conference to be held. So far, there has been no response from either Moscow or Washington. We'll keep you informed minute by minute as the situation develops. Sko þetta greinilega þetta situation sem að developast væntanlega tengt þarna, og eru ekki að tala þetta verið tengt hérna, tengt þessu dópi, þessu rauða hérna dópi. Ég get alveg trúið að þetta rauða dópi eitthvað sem einhver svona advanced Android bjóð til þess að reyna að sem sagt krakka niður á mönnunum til þess að gera það að hafa það dópinu og herðu, okay. You still here? I thought your assignment was over. It's just been extended. Hank's gonna be overjoyed to hear that. Hank. You were right about that android. It's been quiet in the cell all night. It's scheduled for transfer today. Our main man, Hank. Það var Starship Trooper-skurinn. Herðu, okay, fuck it, við erum að finna þetta desk hérna. Við erum að spurt þessa. Please tell me, where's the desk? I'm looking for Lieutenant Anderson's desk. It's that desk right there. Okay, veitu það. Hún Android líka. Spurning hvort að sé eitthvað tíman. Ég lesa þetta. Sjá hvað að gerast. Detroit Today, the 3 laws of robot parenting. Family life has never been easier. When CyberLife initially released their child range, the public was skeptical of purchasing a family. Now the collection is one of CyberLife's best sellers. This is really a surprise. Þannig að fólk að kaupa heila fjölskyldu af robotum. Customizable, removable LED, no hunger, no expensive childcare, no new clothes, not to mention no smelly diapers. The perfect child is only a click away. Já, ok, þannig að fólk að kaupa robota barn. Unemployment for a child to what? Það að segja þessi miklu hagstæðara kaupa sér bara robota barn heldur en að kaupa. Ivanov says niet. President responds to Warren's warning. Þetta eitthvað tension þarna. Russia president responds to following President Warren's demand that all Russian troops withdraw from the Arctic immediately. President Ivanov of Russia has issued a response. Við sáum þetta í fyrsta hætti, það var svolítið í fréttunum varðandi Rússar væri búin að taka yfir norðurskautið. Branded Warren's comments as megaphone diplomacy and said US saber rattling is the #1 threat to stability in the region. The Kremlin produced a detailed statement outlining Russia's claims. Terrorist and Ivanov said he would remind President Warren
that the United States is subject to the UN Convention like everybody else. The conflict shows no sign of abating. Herru. Lieutenant Anderson. Excuse me. Do you know what time Lieutenant Anderson usually arrives? Depends on where he was the night before. If we're lucky, we'll see him before noon. Thanks. Oh, Lord. Nú þurfum við bara að bíða. Hann hefur verið eitthvað fyllir í daginn á kallinn. Við erum eitthvað hot binge. Alveg uppgefin heima núna. Kemst ekki fram úr rúminu. Dúndarandi hausverk, dúndarandi samara. Herðu. Já, getum svona, sagði hvað annarlega sagði hann svona. Sé hvernig tónlist hann hlustar á og svona. Hlustar á pínu Angry Up, Knights of Black Death, Dark Heavy Metal. Já. Hann djöfulli reiður. Call Hank Anderson. Hi, this is Hank. Not here at the moment. You can leave a message if that's what turns you on, but don't expect me to call back. Beep. Whatever. Hank okkar maður. Oh my lord. Analyze. Anti-Android slogan. We don't bleed the same color. Oh lord. Ég held að við séum að fara Detroit Basketball Cap. Ok. Þetta með Detroit. Ég held að við séum að fara að breyta skoðun Hank á Roboton. Jimmy's Bar, Wood, Phosphorus. Já, þetta örugglega, hittu hann ekki hana fyrst. Fórum á Jimmy's Bar. Það sem hann var að drekka. Herðu. Oh Lord Donuts. Hann elskar donutuna, endan er að lokka. Þeir elskar donuts. Ég elskar donuts reyndar líka. Það væri spurning sko að því ég á afmæli í dag. Spurning hvort að maður leyfi sér þá að fara á Krispy Kreme. Cold coffee, trace of caffeine. Fá sér nokkra glazed. Aldrei að vita. Heyrðu. Já, ok. Nei, hún er búin með þetta stúllinn Canine Hairs. Heyrðu, ok. Hann var samt Bernard samt. Multi-department unit response to Red Eyes network dismantle. Þetta dópið, Red Eyes. Þetta virðist vera svolítið. Já, hérna. More than 50 arrests throughout the country. Detroit Finest has dealt a massive blow to the city growing Red Eyes epidemic. The number of high-profile dealers and employers now behind bars and narcotics seized with a street rate of 500,000. Detective Hank Anderson, a young but hugely talented detective, is said to have been instrumental in the operation, which took months of planning. Okkar maður. Hann flottur. Becoming the youngest lieutenant on the Detroit police force, Lieutenant Hank Anderson was among the most decorated detectives in DPD recent history, securing a number of high-profile arrests, serving as an integral member of the force. Captain Fowler said the promotion was long overdue, describing Anderson as among the most talented police I've ever worked with. The new lieutenant is expected to rise quickly through the ranks of the department and is already being tipped as oh God, please, I am so sorry, my 30-year-old uncle. It's okay. The Bose headphones were without battery. Yeah, it's okay, my friend. Það sem sett búið að gerast er ekki mikið sko. Við bara byrjuðum sem Connor. Fórum og töluðum við eitthvað svart. And you can't use them and listen at the same time.
fórum sem sagt að tala um einhverja svarta konur sem var pínum svona eins og The Prophet úr Matrix. Greinilega eitthvað special tenging milli Connor og hennar. Það var svona Connor sem fór að sjá hana. Við höfum ekkert séð Marcus eða hverju. Og síðan við að vinna núna áfram með Hank Anderson sem okkar maður úr Starship Troopers. Og við erum sem núna bara aðeins að lesa hann, en hann hefur greinilega verið aðalkallinn hérna í þessu Red Eyes sem dópið í þessu networki. Og en síðan heldur áfram spennan á milli Bandaríkjanna og Rússa í norðurskautunum. Og þarna sjáum við aðeins meira hann. Hann við vorum sem að analysa hann aðeins hérna. Og nú vitum við það. Og svo decorated. Hann okkar maður mettur. Oh, Jesus. Oh my lord. In my office. Hank var á einhverju svalli í gær. Þannig hann mætti og seint í vinnuna. Greið kallinn. Það orðið hátt. En menn voru almennt á því. Hank mætti svo seint. Involving androids on my desk every day. We've always had isolated incidents. Old ladies losing their android maids and that kind of crap. But now, we're getting reports of assaults and even homicide, like that guy last night. This isn't just CyberLife's problem anymore. It's now a criminal investigation, and we've got to deal with it before the shit hits the fan. I want you to investigate these cases and see if there's any link. Why me? Why do I gotta be the one to deal with this shit? I am the least qualified cop in the country to handle this case. I know jack shit about androids, Jeffrey. I can barely change the settings on my own phone. Everybody's overloaded. I think you're perfectly qualified for this type of investigation. Bullshit! The truth is, nobody wants to investigate these fucking androids, and you left me holding the bag. CyberLife sent over this android to help with the investigation. It's a state-of-the-art prototype. It'll act as your partner. No fucking way! I don't need a partner, and certainly not this plastic prick. Oh, nee. Hank, you are seriously starting to piss me off. Plastic prick. You are a police lieutenant. You are supposed to do what I say and shut your goddamn mouth. Yeah, You know what my goddamn mouth has to say to you? Starship Troopers is very angry. I'll pretend like I didn't hear that. So I don't have to add any more pages to your disciplinary folder, cause it already looks like a fucking novel. This Why are people so angry at androids? Jeffrey, Jesus Christ, why are you doing this to me? Það eitthvað spenna. These fucking things? Why are you doing this to me? Listen, I've had just about enough of your bitching. Either you do your job or you hand in your badge. Now, if you'll excuse me, I've got work to do. Greið, Hank. Þolir ekki androids. I'm very pleased to have joined the team. I can assure you I'll do my very best. Close the door on your way out. Ó nei, við ætlum að vera kiss-ass. Honum Have a nice day, Captain. Drullu sama. Það sko, þetta auðvitað, sko, go see the Deviant, check on the case, check on Hank. Hvað erum við með hérna? Já, go see the Deviant, check on Hank. Sko, ég vil ekki að byrja því bara að checka á Hank. Það hvort það sé ekki í lagi með okkar mann. It's an honor to be working with you, Lieutenant. Constructive. I'm sure we'll make a great team. Now that we're partners, it would be great to get to know each other better. Ó nei, það var einhver option hana sem var ennþá læstur. Is there a desk anywhere I could use? No one's using that one. Það eru okkur með desk hjá okkar manni. Ok, ég var að fara að checka aðeins hvað í gangi hérna. Það alltaf leiðilegt að maður sér svona einhver optiona sem að maður hefði geta verið búin að unlocka en voru ekki unlockaður. Þarna okkar maður. Oh lord. Hann lítur ekki vel út. Greið kallinn. Ef ekki kannski að fá okkur smá í gogginn. Fuck, look at that.
Our friend, the plastic detective, is back in town. Congratulations on last night. Very impressive. Þessi shithole. Við erum nú eitthvað aðeins að turka hann til, held ég. Nei, ignore. Ever seen Android like that before? Muller. Hey, asshole, I'm talking to you. Ákveður slétt. Bring me a coffee, dipshit. Get a move on. Nei, takk. I gave you an order. I'm sorry, but I only take orders from Lieutenant Anderson. Oh. If Hank hadn't gotten in the way yesterday, I would have fucked you up for disobeying a human. Oh my Stay out of my lord. way. Because next time, you won't get off so easy. Kýlir okkur í magan. Hann meiði sig. Greið Connor. Æjæjæj. Illt í mallanum eftir þetta. Ég svona sko, that CyberLife has provided Detroit police with a prototype detective android. Although police assistant androids have existed for several years now, this would be the first case of an android being authorized to play an active role in criminal investigations. We contacted CyberLife for comment, but no one was available to answer our questions. The first book written by an artificial intelligence has just been published, and to call it a success would be an understatement. Oh my lord, þeir eru að taka yfir. Has shot to the top of the bestseller list. Moreover, critics are unanimous in their praise for the depth of thought and originality of this first work. Designed by CyberLife, the AI known as Bokeh analyzed human centers of interest on social networks for several months. Þeir eru að tala að critics segja þetta sé original, sem er í rauninni stangast á við það að það geti í rauninni ekki verið komið original thought frá herðu, ef ekki að analysa deviancy files fyrst og síðan það geti ekki komið original thought frá Androida, því að í rauninni allt sem hægt að processa þar ætti að vera eitthvað sem var búið að prógrama inn í hann eða einhver afleiða af einhverju sem var prógramað. Herðu. Ok, spyrjum hann hundin. You have a dog, right? How do you know that? Santi Bernard. I like dogs. What's your dog's name? What's it to you? Oh lord, hann eitthvað reiðið okkur. Sumo. Sumo. We like sumo. You're a Detroit Gears fan, right? Denton Carter scored 53% of his shots from the three-point line yesterday. Did you see the game? That's what I was watching at the bar last night. Oh nei. Oh nei, við komum og trufluðum hann þegar hann var að horfa á leikinn. Æ. A lot of people don't appreciate having androids around. I was wondering, is there any reason in particular you despise me? Yeah. Android tók einhverja vinnu frá honum eða gerði honum eitthvað. Æ, nei. Þetta allt að fara niður. Við erum að missa hann. Music. Do you listen to Knights of the Black Death? I really like that music. It's full of energy. You listen to heavy metal? Well, I don't really listen to music as such, but I'd like to. Oh lord. Herðu, Fowler, það gaurinn sem að... Have you known Captain Fowler for long? Ætli það sé ekki gaurinn sem að kýldi okkur í maður? Too long. Nei, ok, það er Big Boss. I was wondering,
Do you always arrive at the office at this time? I arrive when I arrive. Stop busting my balls, okay? Oh my lord. If you have any files, fór ekki alveg nógu vel. I'd like to take a look at them. Hefði nú getað farið betur að segja. Desk. Knock yourself out. Okay. Herðu, I'll bara get to work. Herðu, okay. Has a missing. Plenty reports he left his android at home as usual when he went to work. Returned the android was nowhere to be found. No trace of a break-in in the apartment. The android may have left the home without being ordered to. Then another suspect claims to have been attacked by an AV500 model android working on waiter. Þetta allt Lieutenant Anderson cases hérna. Plaintiff claims the android lunged at him unexpectedly and attempted to strangle the man before leaving the scene. The android remains at large. Okay. Það er ljótur android þessi. Þetta annar sæst við. Kettling. Oh my lord. Plaintiff claims to have been attacked by an android. The android also trashed several rooms in the house before taking flight. Missing, the plaintiff, the manager of the Eden Club, reported the unexplained disappearance of the sex android. Oh my lord. Ég vissi ekki að það væru sex android, en það hlaut að vera. The android disappeared after accompanying a customer to his home and never returned to the club. Narrative destroyed. Leo Manfred was found unconscious in the home of his father, Carl Manfred. Oh my lord, þetta er okkar case. Kara er ekki búin að koma hérna. The latter witness statement attached to the communication between his son and the house android. The android is thought to be a prototype unknown model and was destroyed at the scene by attending officers. Já, ok, þannig Leo var bara unconscious. Hann var ekki döður, sem sagt. Það er jákvæmt. En við urðum samt að fara. Carl Manfred. Oh my lord. Þarna er. Oh no. Þarna er hún. Þarna er okkar kona. Todd Williams. The victim's body was found by a friend who came by to say hello. He immediately called the emergency services. 842 recorded death by gunshot wound. The murder weapon may have belonged to the victim. His android, an AX400, was not found on the scene and is the main suspect. Bara skunum þetta allt. 243 files. First dates back 9 months. It all started in Detroit and quickly spread across the country. An AX400 is reported to have murdered a man last night. That could be a good starting point for our investigation. Kara. Förum að kíkja á þetta. Hann er ekki alveg til í þetta. You shouldn't let your personal situation hamper the investigation, Lieutenant. You don't know what the hell you're talking about. So why don't you just run your program and shut the fuck up? Oh my lord. I suggest you sort out your personal issues and let me work with someone more competent. Oh my lord. Listen, asshole. If it was up to me, I'd throw the lot of you in a dumpster and set a match to it. So stop pissing me off. But things are gonna get nasty. Ekki að ganga nógu vel. Lieutenant, I'm sorry to disturb you. I have some information on the AX400 that killed the guy last night. It's been sighted in the Ravendale district. I'm on it. Ó nei, við vitum hvað hún er núna. Við vitum alltaf nákvæmlega hvað hún er. En Connor veit það ekki alveg. Ó nei. Herðu, við verðum að elda Hank. Æi, við klúðurum þessu. Þetta var ekki alveg nóg gott. Það hefði getað verið annar endir hérna. Þetta er ekki alveg hvað. En Hank var alltaf að fara að vera mad.
Hank got a lead. Ég veit ekki hver hinn þetta gæti hafa verið. Hann var eitthvað. Já, heyrðu. Ok. Af því að við náðum náttúrulega ekki að tala við helvitis deviantinn. Það er það bara þannig. Svo var eitthvað dót hérna. Hank er neutral. Amanda trusted. Amanda er sem þessi svarta kona sem við hittum hann í Zen Garden. Og er svona eiginlega eins og The Prophet í Matrix. Svarta konan. Hérna er okkar kona, Kara. Alice is warm. Sjáum aðeins hvað verður úr þessu. Ætli androidarnir þurfi að hvíla sig. Hvernig ætli þeir fái orku? Ætli þeir þurfi ekkert að plugga sér inn í einhverja hleðslustöð eitthvað. Eins og hún núna, þú veist, tæknilega séð fer hún að sofa, sem að þú veist meikar alveg sens að það sé gefa öllu tölvukerfinu hvíld, en hún þarf örugglega að fara í einhverja hleðslustöð eitthvað, myndi ég halda á einhverjum tímapunkti. How about a nice warm bath? And then we can go out and try to get you something to eat. What do you say? Byrjum að við baða okkur. Þetta er ekki alveg baðið sem að við ætluðum eiginlega að láta Köru fara í bað, en þetta verður bara næja. Please, ég er ekki barnaberi, ég lofa. Þetta er bara hluta af leiknum. Við náðum henni svona, við getum klippt okkur. Smá klipping. Klipp. Boom. Herðu. Select new hair color. Oh god. Herðu. Gerum hana hvítara. Finish. Boom. Gæla. Ég veit ekki alveg hvað hann er að hugsa núna. Remove. Já, viljum við taka chipin í burtu. Nei, getum við ekki látið hann bara vera. Er það ekki option? Eða er þetta bara, verðum við bara að remove? Þetta er ekki. Já, mér sýnist það. Það er ekkert í boði. The robot uprising has begun. Bæði klárt. Allt er búið. Allir í bað. Fötin er orðin þurr. Veitu hvað var þetta? You really look like a human now. 10:28. Your bath's ready. Þakkaði fyrir. Really look like a human. Oh my god. Voru ekki búin að lesa það? Cyber wildlife. Set to open the first Android shoe. Loot turtles, polar bear, mountain gorillas, African elephant. All ages and has special mission to educate and inspire the younger about the importance of protecting our fragile environment.
Though some environmentalists have claimed the zoo will diminish popular concern for the extinction of real animals, it's difficult not to be enthusiastic about the technology being used. Það svolítið nett sko. Já, heyrðu. Okay. Canada still Android free zone. Það pínu twist sko. Við getum komið okkur inn í Canada Action. Despite the United States voting in its Android Act as early as 2028, the Canadian Parliament has yet again pushed back its decision on whether to permit Androids in the country. As a result, Androids are still not sold in Canada and have no official status in the country. Okay, það kannski þýðir ekki alveg að séu ekki Androidar with Androids continuing to fuel unprecedented growth in the US economy, yet contributing to record levels of unemployment. The argument for and against putting them on sale in Canada rages on. For the time being, Canada remains an Android-free zone. Þetta sé Detroit. Hver veit? Aldrei að vita. Það er eitthvað teiknumyndir hérna. Það er Lilo og Stitch. Ég veit það ekki. Kannski er eitthvað sem á börn, móðhran, sem að veita betur. Það er rigning í dag, djöfullinn. Við erum ekki með neina reglu. Nei, draga fyrir aftur. Ég ætlaði bara að draga frá. Byrja daginn. Þú ekki sett á fréttir? Hver kafarar? Boston Marathon 112. Boston Marathon. Ætli Androidar með hlaupa? Já, hlýtur að vera. Rústa bara öllu. Það verða ekki þreytir. Hlaupa bara hlaupa. The victim's name was Todd Williams, an unemployed man from Corktown. According to initial reports, he was shot by his android, an AX-400. The android fled the scene, and a police search is now in progress. Reporting live for Channel 16 News, I'm Josh Douglas. Oh my lord, þeir vita okkur. Þeir vita hvað gerist. You had no choice. He would have killed me if you hadn't stopped him. Já, hún veit alveg hvað er í gangi. What are we gonna do? Hún er búin að læra harsh lessons. And the police are looking for us now. Lögreglan veit ekkert að oh my lord, contact Android. Ég veit stundum ekkert hvað þetta þýðir. Do you have any family? Anyone who could help us? No. There was just Dad. That android yesterday, he gave me an address. He said we could get help there. Could be worth a try. Hún vill ekki fara ánga. Við þurfum náttúrulega sko We can't change the past, Alice. But we can decide the future. We're gonna pull through, and soon all this will just be a bad memory. Við erum alltaf að finna bara einhverja leið til þess að hún har alltaf mat og hún har eitthvað herbyggi til að vera í. Það er þetta bara komið. En Finish getting ready. I'll go out and find some food for you, and then we can get going. Okay. Kemur annað mission og þau erum að ná í mat. Oh my lord, get breakfast for Alice. Alltaf þarf hún að vera étandi. Étandi þetta barn. Ég trúi því ekki. Hver var hérna? Lieutenant Connor. Anderson, Detroit
Detroit Oh, police. my lord. Looking for a female android robbed a store down the road last night. You seen anything? An android? No, I don't take androids here. Have you seen anyone that looks like this? Uh-oh. I knew there was something weird about her. She came in last night. She was dressed normal, you know? There was no way I could tell. Is it still here? Yeah, probably. Room 28. Oh, nee. Nee. Ben, yeah, it's still at the motel. Sent some uniforms to cordon off the area. You wait in the car. I think it's best if I go with you. Listen, I'm tired of you talking back to me. You're a machine, so shut the fuck Mér up and langar do eiginlega what I pínu say. að hann finna hann All I want ekki, is to sko. accomplish my Hann mission. sleppi. I'm sorry if that upsets you. You wanna see En the end of your mission? ég verði Stop eiginlega að vera busting my true fucking to balls. Connor sem karakter. Sorry my buddy. Við erum bara að koma með þér. Og Connor, hann er ekki að fara að leyfa neina að sleppa. Hann er bara að fara að handsama menn alveg leið. Og honum er öllu sama hann er cold-hearted. Stelpa. Skýtur einhver máli. Það er ekki protocol að leyfa neinum að sleppa. Please. Ekki vera farin. Ég veit ekki hvort hann ætti að hafa farið. Það er engin annar útgangur úr herbygginu. It's gone. Ó nei, ég held hún sé að fela sig einhvers staðar. Ok, hann slapp. Damned! Reach train station. Okay, hann er threat. Svo erum við bara hérna. Sko. Já, þetta er train station hérna. Þetta er droid. Dróni, svo það er kallað. Ó nei. Danger level. Ó nei, ó nei, ó nei, ó nei. Þetta er ekki að fara illa. Ok, fórum við hérna yfir. Sökum eitthvað svona. Sko. Herðu byrju, hérna er eitthvað. Ah, very nice. Þetta var gott tricks. Ég er nú vilja stela reglínu satt. En þetta er bara svona, það er gætt að gera allt. Þetta er easy peasy. Við bara, það er nokkur ekki með þetta. Ó nei, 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 ó nei. Hætt. Það fer alltaf upp í 99% þegar ég labba framhjá. En það er bara þannig. Sko, þarna er androidi. Ok, erum við komin að setja bara á brautstöðunum? Já, inn. Boom. Easy peasy. Þessi leikur sem ég spilaði. Aldrei spilað svona auðvitað áður held ég. Are you okay? En, þetta er bara svona. Það er eitthvað annað sem er. Það er náttúrulega Android compartment. Þannig að fyrir neðan.
Sorry, ég hérna eitthvað aðeins unnitillt komin hérna. Alright, reach the train safely. Og það örugglega sko já, ok, sko þannig sjáu hérna við geta farið gegnum þetta allt. Síðan ef við klúðurum að þá fer alveg heilt tré hérna í gang líka sko. Það sem fullt að svo veit ég ekki alveg hérna sko. Já, byrju, hérna hefðu við bara getað byrjað. Já, ok. Sko, þetta ef við hefðum gist að því að það var annar staður sem við hefðum getað gist á heldur en mótelið. Þannig að þá hefði greinlega sko þessi hérna sko ein lína, hérna ein og hérna ein. Þetta voru 3 staðir sem við getum gist á. Þannig að þessi línu fara hérna og greinlega einn staðinu sem hefði alltaf enda með því að þeir hefði náð okkur og þá hefði við farið hérna. En þetta bara svona. Sources report that CyberLife has provided Detroit police with a prototype detective android. Although police assistant androids have Hvernig okkar maður Markus? Hann með skítsama. Hann ekki í hann fer ekki í Android compartment. Það er svolítið nettu jakki sem í svona pínu beinjakki. Beinu Batman. Ferndale. Það sé það sem við eigum að vera að gera núna. Find Jericho. Hvaða symbol þetta? Þetta sé Jericho symbol. Það er þetta. Þetta er symbolið. Clue update, really? Find this graffiti. Ok. Ljón. Já, ok. Við erum bara að labba hérna eitthvað að finna þetta. Ég veit svo sem ekki alveg á hverju hvaðan þessar myndir komu. En sjá, það er Android area svo sem hefði mörgulega geta farið í það sko. Ég veit ekki hvort að það hefði breytt einhverju leikinn sko. Ég er að spá í Android temporary. Do you know where Jericho is? Hún er ekki hugmyndur neitt. Flestir þessir. Herru, hann er symbolið. Þannig að veitu, er þetta 2? Já, ok. Þannig að það er ekkert endilega á sama stað og er á myndinni. Nú, þetta er alltaf sama symbolið. Þetta gefur okkur svona clue hvar það er, cirka. Þetta er hjá einhverju gaddavírskirðingu. Láta okkur sjá. Warehouse. Það er eitthvað svona rendur. Þarna er þetta. Er þetta ekki þessar rendur hérna?
Okkar maður Markus skokkar þetta alltaf. Já, þarna symbolið. Núna erum við bara í einhverju dæmi sem ég bara ekki hugmynd hvað sko. Ég veit ekki alveg. Þetta hlýtur að tengjast eitthvað því að finna Jericho. Herðu, ok. Baka einhverja girðingu, búið að mála einhverja androida. Finnum það. Oh my lord. Það sé hérna. Þarna þetta. Symbol 1. Svo einhverju önnur symbol hérna. Þarna hann að. Þetta þriða hérna? Nei. Krát, sagði hérna. Þegar náum að tróða okkur inn. Ég var eiginlega vonast til þess að Markus myndi Já, ok. Já, við verðum að taka hana planka frá. Þá sjáum við síðasta graffítið. Ég var eiginlega vonast til þess að hann færa okkur svona killing rampage. Ok, þetta andlit þarna. Það sé hérna, þarna þetta discount weekday. Þetta eitthvað parking lot. Það ekki mjög glatt yfir þessu bílastæði. Ok. Þarna eitt. Herðu, find a way to reach the roof. Æ. Það bara gerum við þetta. Ég ekkert sem sagt að stýra hvert hann fer sko. Ég bara heldur sinni og Það pýrum parkour í okkar manni. Hann elskar parkour. Ok, þarna á þriðja. Nei, annað og eitthvað hérna. Nei. Sko þetta samt hlýtur að vera. Við erum búin að taka þessi tvö hérna. Og við komumst ekki niður eða neitt þannig. Komumst ekki hérna. Ekki fyrir við finnum bara þriðja. Þriðja merkið. Og það bara ekki hérna á svæðinu. Þetta rosa skemmtilegt. Gaman að gera þetta sko. Gaman að finna graffíti. Ég veit ekki eins og hvað hægt að gera hérna sko. Því ég get ekkert ítt á neina að taka til að láta neitt gerast. Ég get ekkert klifra neitt. Ég get ekki farið neitt. Ég er bara fastur í leiknum. Ef áhörundur eru með eitthvað til þá væri ég endilega til í að heyra hana. Því ég bara, eins og ég segi, ég sé ekki þriðja merkið hérna neins staðar og ég get ekki gert neitt. Eina sem þetta sýnir okkur ekki neitt sko. Hérna erum við búin að finna öll symbolin. Oh my lord. Hvað þetta er pyrrandi. Greið Markus. Rétt þegar hann er að finna sig
að þá skemmist allt. Það þarf hann bara að vera að finna einhver symbol og hann bara finnur þau ekki, bara getur það ekki. Sorry uncle, I can't watch 100% because I am working, but I am watching now. Já, þetta ég bara á að vera að finna þessi symbol hérna, þessi. Og ég á að finna 3 og ég búinn að finna þessi 2 hérna og síðan eru bara já, ég bara veit ekki hvað ég gera. Ég get bara ekki gert neitt hérna. Þetta bara oh my lord. Ok, ég ætla bara að finna hvað þetta symbol er. Ég er ekki að standa hérna eins og ykkur bafi henni. Ó, nei. Ok, nei. Ég get ekki verið að googla eitthvað. Það er ekki hægt. Þá bara kom bara einhverjum spoilerar eitthvað. Þetta samt graffítið. Við erum hérna. Er eitthvað hérna niðri. Nei. Please. Oh my lord. Please. Please, bara segja mér hvað þetta er. Ég get ekki lengur. Ég get ekki verið að leita ykkur asnalegu merki. Nei, veitu. Ég fann það. Oh my lord, þetta var þarna allan tíman. Sparkul eitthvað. Oh my lord, hvað ég er heimskur. Skil ekki að ég hafi ekki séð þetta. Herðu, ok, hann lítur að geta hoppa bara hérna yfir. Pre-construct. Já, ok. Use the right stick to select a route. Ég hlaupa þetta vegnum. Já, ég ætla að gera það. Þannig Boom. Execute. Parkour. Elskar parkour. My friend, I love parkour so much. Þarna er þetta Sparkle City. Eitt, tvö. Ég lít að geta tekið bara boom, boom, boom. 3. Ok, please. Ekki vera eins og síðast. Það sem er erfitt að finna. Ég get ekki eitt meiri tími að finna þessi merki. Hann er að funda. Byttum, hann er að koma eitthvað inn. Hvað þetta er, ég myndi segja að þessi ok, það var hérna, er eitthvað annars að geta gert. Ok, testum hennan. Getur hlaupið hérna til vegnum. Upp. Þetta er geggjuleið.
would be too high. Oh my lord. Þetta gengur ekki. Þá þurfum við bara að kalkulita hvað annar ráð. Já, sko, það sem ég ætlaði að segja var að þessi sögurþráður hjá Markusi held ég eiginlega lang áhugaverðasti sögurþráðurinn. Að þetta svona pínu svona Westworld dæmi. Að því að hann einhvern veginn að það eitthvað svona vírus í gervigrindinni og hann einhvern veginn að reyna að koma að staði hvað hvað sé í gangi og hann að leita þarna núna. Hann bara að leita að Jericho. Sko, ok. Við farið hérna. Getum við ekki skipt einhvern veginn Nei, ok. Þannig að mögulega sko ég held að þetta eru bara þessar tvær leiðir sem hægt að fara. Það þurfa að fara sem bara þessa hérna og getum við síðan ekki valið sko hérna einhverja aðra leið. Já, ok, jú, hérna tökum við þessi hérna. Oh nei, would be too unstable. Sko við getum tekið það þessi hérna. Ok, það bara þessi tvær hérna. Getum við þá mögulega tekið þessi hérna og getum við hérna hljótu að geta hérna tökum hennan. Þetta góð leið. Þá förum við þessi leið. Execute. Parkour. Já, þetta lang áhugaverðasti sögurþráðurinn. Því að hann einmitt í þessu svona ekki svona basic sögurþráður sko. Eiginlega allir sögurþráðir eru mjög skemmtilegir. Hvoru örugglega minn skemmtilegur sko. En samt hann svo fögur skemmtilegur að því að hún bara einhver svona venjuleg þrifakelling. Sem að lendir í því að drepa. Þannig að hún eiginlega svona mest relatable. Síðan eru, heyrðu. Okkar maður, so sorry my friend, what happened to you? Æ, greiði kallinn. Það er svona mest relatable. Connor, hann eiginlega svona leiðilegasti karakterinn sko, en hann samt ég fíla hann sko. Hann svona plorra karakter sko. Ég myndi örugglega velja að spila hann ef ég fengi að velja hvernig ég spilaði á meðan sko. Ég geti trúað því að örugglega bæði Mothran og Gillen myndu velja Markus. Ég svona kemur á óvart eða myndu velja eitthvað aðra. Ég veit ekki hver myndi velja hver, örugglega enginn sko. Þegar það vill auðvitað enginn vera tjæðling. En þú veist, aldrei veit að hvort vil þú vera að horfa á rassinn á gaur í 100 klukktíma eða kjæðlingu. Ég veit ekki með þig en ég ekki gay. Þannig að ok, sko myndin á hérna þessu en greinilega merkið ekki hérna sko. Þurfum að finna sko, þannig að ef að menn sjá merkið það með að láta mig vita, en annars þetta bara ekkert svo mikilvægt sko fyrir áhorfendur að vera að horfa akkurat núna. Þetta í raun bara ég bara að leita að þessum merkjum og inn í einhverjum
inn í einhverjum hús því ég myndi ætlaði örugglega að kalla húsgrunn en þetta ekki húsgrunnur er meira húsrústir en þetta bara svona herðu, ok, kannski það auðvitað sko það væri auðvitað ekki hægt að gera eitthvað svona dæmi ef þetta væri open world leikur sko, því að þá ég veit þú veist, þá myndi maður bara tínast eitthvað starf og þá væri maður bara í einhverju kjátaði þetta sé kannski á einhverjum þetta er ekki í loftinu sko þetta sé alltaf innan eitthvað svona graffiti sko þetta er eitthvað dæmi sem að androidarnir að lauma einhverju svona inn á milli og maður getur náttúrulega líka að leita þessu svona sko því að myndavélinn fer í eitthvað svona hana analysis mode þegar að maður að miða í áttina að einhverju merki var þetta merki hérna já, ok, fyrir what the fuck aðja, hennu, ok hvað þetta? Ok, þetta ennþá inn í rústunum eitthvað steinn og eitthvað op þetta geti verið örugglega ekki þetta hérna þetta mögulega þetta hérna, nei þá lítur þetta að vera hinum með einhvers staðar hann eitthvað voðalega lélur að stíga yfir hindranir það má ekki vera nema einhver smá sorry smá planki á jörðinu þá fer okkar maður bara alveg í kerfi og gerst ekki sé ekki bara það já getur remúa tekið planka í burtu skriða þetta okkar maður leita merkum það er illa að fara með góðan mann það ætti að vera já, sko, það ég sá fyrir mér að hann færi bara í Killing Rampage það var svo reiður ég væri líka reiður eftir að vera settur á ruslaug Jericho reach the boat þannig að við erum komin í Jericho þetta er samt einhver versmiða þetta lítur þá að vera bara einhvern svona gömul versmiða það sem að það sem að upprunalegu róbótarnir voru framleiddir ég held að það hljóta að vera dæmið sko að það sé einhver leyndardómur sem leynist í þessari versmiðin svo var reyndar sko talað reach the boat þannig að það er spurning hvort að sé hvort séum að fara í siglingu það væri náttúrulega sweet þetta er smá bátsverð þetta minnir mig á eitthvað svona old school puzzle-leik sjá hann svona, stýra hann svona já, nei, býtu, Jericho þetta er ekki versmiða, sorry mér missást eitthvað þetta er bara risa skip
Djöfull get ég verið heimskur stundum. Heimskiplori. Æi. Það kom viðvörun í byrjun hér í kveikt á leiknum að allir karakterarnir getur dáið. Jump. Já, byrju, það vatn þarna. Æja. Þá bara stingum okkur í vatnið. Androidið þar hvort þið ekkert að anda, þannig að það skiptir alltaf miklu máli þó hann sé í kafi. Það nú örugglega ágætis kostur sko að geta kafað. Það eitthvað sko, það hlýtur að vera bara eitthvað bilað í fjarstýringunni hjá mér. Þessi snúningsfunksjón, af því ég bara að snúa fjarstýringunni alveg eins og ég get og þú tekur það bara allan daginn að gerast. Oh my lord. Ég held að það sé að fara að koma eitthvað bregðatriði núna. Ég held að það sé verið að fara að bregða okkur eitthvað alveg svakalega. Herru, ok. Ég held að sé ágætt að ég venni mig á að spila Markusa-kaflana bara á daginn. Ég held að hann ætti að komast upp. Ok, ef að kíkja hérna inn, veist, svo hvort sé hvað þetta. Það eitthvað í skipinu sko. Oh my lord, þetta svo mikið hurðum. Getum við opnað þær allar. Look. Þetta eru bara einhverja káetur. Mér lesi Cyberlife Fortune Teller Computer. Cyberlife develops the world's most powerful quantum calculator. Ok, hann búin að búa til einhver overtölvu Exaflop 1 billion operations. Já, ok. Þetta alltaf Cyberlife. Þetta fyrirtæki sem að þetta á greinlega vera að reikna út líkurnar á einhverju svona heimsenda. Antifistic prefer such calamities. Já, þannig að þetta eru bara búið til einhverju súputölvu. Það hlýtur að koma eitthvað seinna að sé einhverju jóðandi heimsendir og Android, Astronaut og Explorer og oh my lord, robotar að fara til túnsins. Herðu, en ég meina það náttúrulega bara það sem við höfum verið að gera í dag, þannig að ég veit ekki alveg hvað menn að væli við því. Það ættu náttúrulega bara aldrei aftur að senda einhvern mann til túnsins eða það einhverjar líkur á að geimflugin skemmist. Herðu, ok, ekkert verið hérna. Tjekkum hérna. Nei, læst. Mást ekki hérna. Herðu, ok. Ég ætla þá að fara tilbaka og sjá hvort ég get ekki opnað þar. Mér langar eiginlega að
bara vera vissum að það sé læst sko, eða hvort það sé mögulega eitthvað spennandi sem við getum fengið þar inni sko, áður en við höldum áram. Mögulega er það bara læst og ája, hafa við ekki ágreið, haldum við bara áfram að þessari leið hérna. Sjáum í hvað ævintýrum Markus lendir skipinu. Helvítis Markus, alltaf eitthvað vesen á kallinum. Já, það laggar hérna smá. Ég held að Markus sjálfur viti ekki almennilega sko hverju hann er að leita. Ég held að þetta er bara eitthvað svona skotinn. Oh my god. Anskotinn. Trúi ekki að þessi leikur sé að gera þetta. Please. Ég keypti ekki þennan leik til að láta mig bregða og sjá eitthvað lítil robotabörn hlaupa eitthvað skip. So sorry my friend, en ef að það er dæmið þá bara sorry, reynur að lappa þarna inn please, Markus my friend. Ég trúi ekki að þetta sé að fara að vera eitthvað svona bregðu. Í einhver ógeðslegu skipi með eitthvað vasaljós. Æi. Ef það væri ekki dagur núna, ef það væri kvöld og ég væri einn heima, þá held ég að ég væri búinn að slökkva bara á þessum leik. Skollinn. Luftu. Æi. Ó nei. Greið kallinn. Alltaf eitthvað. Ég veit nú ekki alveg hvernig við geta komið í veg fyrir þetta. Hvað lemstraður? Hvað ankur? Nei. Welcome to Jericho. Oh my lord í dorti. Ok, það er sett bara einn endir hérna. Þetta var í raun ekkert linear dot sem að gat gerst hérna. Einhverju smá hérna. Ok, það var ein bók sem við mistum af. En, það verður bara að hafa það. Herðu, en þá er þessum þriðja þætti af Detroit lokið í bili. Reynum að enda alltaf á svona pínum cliffhanger sko. Meet the people of Jericho. Herðu, við sjáumst bara hressa gott í næsta þætti. Verið sæl, takk fyrir áhorfið.